en este caso estamos en un parque. Y bueno, si vieron el video donde yo me comí un limón gracias a una apuesta que hice con mi papá, esta es mi venganza porque cada vez que pase el pasamanos mi papá me va a comprar una limón. Si es una vez, un cono chico de nieve, de la que sea. Y si lo paso 2 veces, un cono grande. Y si lo paso 3 veces, un blizzard. Y bueno, ¿vamos? Vamos a ver. De seguro lo pasó 2 veces. Pues tú sabes. Bueno. Esta vez sí se puso caliente esto. ¿Ya has practicado mucho? Sí. Oh, ya me ganaste una nieve de cono. Uy. Tú puedes, claro que puedes. Ya merito, uno más y ya. Y... Muy bien. De seguro. Bueno, pues estamos en la última. A ver, tú puedes. Ay. Ay, no. Tú puedes. Tú puedes. Uy, última. ¡Iu! ¿Qué te ganaste? Un blizzard. Melissa. Bueno, Samuelito, pues lo prometido es deuda. Hay que cumplir con tu Blizzard. ¿A cuál vas a querer, Samuelito? El de chocolate. ¿A cuál? El de chocolate. Chocolate Extreme. ¿Y tú, Marian? ¿Quién sabe? Ok, pues proceda. La nieve, créeme que no. Entonces serían un chocolatito Extreme para su... Bueno, pues aquí estamos. A ver. ¿Por qué está llorando? Aquí va a ser un chorro. Esa es centro. Un chocolatito Aquí está. Extreme. Bueno, pues ahí quedó pagada la deuda por el logro de Samunín. ¿Te gustó el reto? Sí. Adiós. Bye. Sáquenle plática, Samuelito, sáquenle plática. Bueno, ¿Está bueno? sí. Delicious.